Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading notun din laga swagat ase. Aji din 482. Aji laga pavitra kitab puribole tu Levi chapters 26 and 27. Levi chapter 26. Khuda mania nimite asis khan. Apuni khan nijor nimite na banabi murti khan noksha thakia murti khan bi nahoi, ekta khara hua murti bi nahoi. Apuni khan pathor laga kiba murti bi na rakhibi. Apuni khan laga jaga te etu osor te matha niche kuribole. Kile koile ami ase apuni khan laga Ishwar, utu Malik. Apuni khan ami laga Sabbath khan rakhibi aru ami laga pobitro jaga ke sonman kuribi. Ami ase utu Malik. Apuni khan ami laga niyom khan te biraise koile aru ami laga kotha khan rakhise koile aru etu khan kurile, titia ami apuni khan ke thik homoi te borkhon pani dibo aru utu jaga nijor bijon thuribo aru kheti laga ghas khan nijor khuti thuribo. Aru apuni khan laga maria khan angur thuria tok pungchibo, aru utu angur bijon phila bole homoi tok pungchibo. Aru apuni khan nijor kha lua bishi khabo, aru nijor jaga te bhoi na lagi kene thakibo. Aru ami utu jaga te shanti dibo, aru apuni khan khumabo, aru kun bi apuni khan ke bhoi na thikhabo. Aru ami apuni khan laga jaga pura janwar khan khitai dibo. Aru apuni khan laga jaga te dao bi par na kuribo. Aru apuni khan nijor dushman khan ke khedabo, aru tai khan apuni khan age dao pura giribo. Kile koile ami apuni khan ke sonman kuribo dibo, aru apuni khan ke guti thuria banabo, aru apuni khan ke bishi kuribo, aru apuni khan logote ami laga kotha milai kene rakhia ke rakhibo. Aru apuni khan poila jomai kene rakhia ke khabo, aru notun nimite purana ke ulai anibo. Aru ami apuni khan majote ami laga pobitro tripal ghor rakhibo. Aru ami laga atma apuni khan ke ghin na kuribo. Aru ami apuni khan majote birabo, aru apuni khan laga Ishwar hobo. Aru apuni khan ami laga manu khan hobo. Ami ase apuni khan laga Ishwar, utu Malik, jun apuni khan ke Egypt jaga pura ulai anise. Titia apuni khan tai khan laga kinia nokor khan nohobo. Aru ami apuni khan laga hal khuri bandia ke bhangaise. Aru apuni khan ke sita banaise, kotha namania nimite sajai khan. Hoile bi apuni khan ami ke hunia nai koile, aru etu sob kotha khan kuria nai koile, aru apuni khan ami laga niyom khan ke sorom kurise koile, nahoile apuni khan laga atma ami laga faisla khan ghin kurise koile, titia apuni khan ami laga sob koi dia khan nakuribo. Hoile bi tate apuni khan ami laga kotha milai kene rakhia ke bhangabo. Ami bi apuni khan ke etu kuribo. Matlab, ami rakhibo apuni khan opor te bhoi khai dia aru julia jagra, ji apuni khan laga suku khan khai dibo, aru mon tok hobo dibo, aru apuni khan misa misi nijor bijon phelabo, kile koile apuni khan laga dushman khan etu khabo. Aru ami rakhibo ami laga mukh apuni khan pura ulta, aru apuni khan ke nijor dushman khan age morai dibo. Tai khan jun ghin kure apuni khan ke apuni khan opor te chulabo. Aru apuni khan pulabo jitia kun bi apuni khan ke kheta nai. Aru apuni khan etu khan sob hua piche bi ami ki hoi ni ania koile, titia ami apuni khan ke apuni khan laga pap khan nimite sat bar bishi sajai dibo. Aru ami apuni khan laga takut laga phutani bhangai dibo. Aru ami apuni khan laga sword ke loha nisina banabo. Aru apuni khan laga prithibi pitol nisina. Aru apuni khan laga takut misa misi phelabo. Kile koile apuni khan laga mati nijor bijon na thuribo, utu mati laga ghas khan bi itu laga guti khan na thuribo. Aru apuni khan ami pura ulta biraise koile, aru ami ke nahunibo. Ami apuni khan opor te sat bar bisi bimar khan anibo, apuni khan laga pap khan hisab te. Aru ami apuni khan opor te ekta dao anibo, je ami khuta milai kena rakhia laga jhagara nimite budla lobo. Aru jitia apuni khan nijor town khan te joma hobo, ami apuni khan maju te utu bimar phatabo, aru apuni khan ke utu dusman laga hat te dibo. Aru jitia ami apuni khan laga ruti laga khuri bhangabo, 10ta maiki ekta chola te apuni khan nimite ruti banabo. Aru tai khan aru bi apuni khan ke nijor ruti ojon kuri kene dibo. Aru apuni khan khabo aru pet bhorta nahobo. Aru itu sob hua piche apuni khan ami ke hunia nai koile, hoile bi ami pura ulta birabo, titia ami bi khong hoi kene apuni khan pura ulta birabo. Aru ami, matlab ami, apuni khan ke sat bar bisi maribo, apuni khan laga pap khan nimite. Aru apuni khan nijor chokora khan laga mongso khabo, aru apuni khan laga chokri khan, chokori khan laga mongso apuni khan khabo. Aru ami apuni khan laga ucha jaga khan khotom kuri dibo, aru apuni khan laga murti khan kati kene niche kuri dibo, aru apuni khan laga murti khan laga moria gao khan opor te apuni khan laga moria gao khan phelabo, aru ami laga atma apuni khan ke ghin kuribo. Aru ami apuni khan laga town khan te moila kuri dibo, aru apuni khan laga pobitro jaga khan ke khali nisina kuri dibo, aru ami apuni khan laga mitha gun khan laga gun nalobo. Aru ami utu jaga ke khali nisina kuri dibo, aru apuni khan laga dushman khan jun khan tate thakibo, itu nimite asurit hobo. Aru ami apuni khan ke dusra jati khan maju te phelai dibo. Aru apuni khan niche ekta dao ulabo. Aru apuni khan laga jaga khali hui jabo, aru apuni khan laga town khan moila. Titia utu na jaga nijor Sabbath khan pabo, jiman tok itu khali thakibo, aru apuni khan nijor dushman khan laga jaga te. Matlab, titia utu jaga aram kuribo aru nijor Sabbath khan pabo. Jiman tok itu khali thakibo, itu aram kuribo. Kile koile, itu apuni khan laga Sabbath khan te aram kuria nai, jitia apuni khan itu te thaki asile. Aru tai khan opor te jun khan apuni khan maju te jinda thakibo, ami tai khan laga dushman khan laga dish te tai khan mon te ekta bihos nisina phatabo. Aru ekta hilia pata laga awaz tai khan ke khetabo. Aru tai khan polabo, jinika ekta dao pura polai. Aru tai khan giribo, jitia kun bi kheta nai. Aru tai khan ekjon dusra opor te giribo, jinika itu ekta dao age ase, jitia kun bi kheta nai. Aru apuni khan laga takot na thakibo, nijor dushman khan age khara hobole. Aru apuni khan utu dusra jati khan maju te harabo, aru apuni khan laga dushman khan laga jaga apuni khan ke khai dibo. Aru tai khan jun khan apuni khan maju te bachi kena ase, nijor galti te khotom hoi jabo apuni khan laga dushman khan laga jaga khan te. Aru tai khan laga baba khan laga galti khan te bi tai khan utu logote khotom hoi jabo. Tai khan nijor galti manise koile, aru tai khan laga baba khan laga galti, nijor galti logote ji galti tai khan ami osor te kurise, aru utu bi tai khan ami pura ulta biraise. Aru ami bi tai khan pura ulta biraise. Aru tai khan ke tai khan laga dushman khan laga jaga te anise. Titia tai khan laga chamra nakatia mon khan norom hoise koile, aru tai khan titia nijor galti laga sajai manise koile, titia ami mon di kuribo, Jacob logote ami laga khuta milai kena rakhia, Isaac logote bi ami laga khuta milai kena rakhia, aro Abraham logote bi ami laga khuta milai kena rakhia, ami mon te kuribo, aro utu jaga ke mon te kuribo. Utu jaga bi taikhan na thaki kene thakibo, aro nijor Sabbath khan pabo, jitia itu khali thakibo, taikhan na thaki kene, aro taikhan nijor galti laga sajai manibo. Kile koile, matlab, kile koile taikhan mania nai ami laga faisla khan, aro kile koile taikhan laga atma khin kurise ami laga niyom khan. Aro apuni khan itu sob nimite, jitia taikhan thakibo, nijor dushman khan laga jaga te, ami taikhan ke phelai dibo. Taikhan ke khin bi nakuribo, taikhan ke pura khotom kuribole. Aro taikhan logote milai kene rakhia khuta bi ki bhangabole. Kile koile ami ase taikhan laga Ishwar, utu Malik. Hoilebi ami taikhan nimite taikhan laga poila khandan khan logote khuta milai kene rakhia ke mon te kuribo. Jun khan ke ami utu dusra jati khan osor te Egypt jaga pura ulai anise, titia ami taikhan laga Ishwar hobo paribo. Ami ase utu Malik. Itu ase utu khuta khan, aro faisla khan, aro niyom khan, ji utu Malik Sinai pahar te tai aro Israel laga bacha khan majo te Moses laga hat pura banaise. Levi chapter 27. Utu Malik osor te dia saman khan laga niyom khan. Aro utu Malik Moses logote khuta kurise, koise, Israel laga bacha khan ke janai dibi, aro taikhan ke kobi, jitia ekta manu ekta kosom khabo, utu manu apuni hisab pura utu Malik laga hobo. Aro apuni laga hisab hobo 20 sal pura 60 sal tok mutta nimite, matlab apuni laga hisab hobo 50 chandi laga shekel, pobitro jaga laga chandi hisab te. Aro itu ekta maiki hoile, titia apuni laga hisab hobo 30 shekel. Aro itu 5 sal pura 20 sal tok hoise koile, titia apuni laga hisab hobo mutta nimite 20 shekel, aro maiki nimite 10 shekel. Aro itu 1 mahina pura 5 sal tok hoise koile, titia apuni laga hisab hobo mutta nimite 5 shekel chandi, aro maiki nimite apuni laga hisab hobo 10 shekel chandi. Aro itu 60 sal aro itu pura opor ase koile, itu ekta mota hoile, titia apuni laga hisab hobo 15 shekel, aro maiki nimite 10 shekel. Hoilebi tai apuni hisab te dukhia ase koile, titia tai nije pujari age ahibo, aro pujari tai ke janibo. Utu kosom kha manu laga ojon hisab para pujari tai ke dam kobo. Aro itu ekta janwar hoile, ji manu khan utu Malik osor te dibole anibo, sob je kunba manu dibo, utu Malik osor te pobitro hobo. Tai itu putuli na kuribo. Itu ki lak bi na kuribo. Itu ki alag bi na kuribo. Ekta bhal, ekta bia nimite. Nahoile ekta bia, ekta bhal nimite. Tai olop bi janwar nimite, janwar putuli kurise koile, titia itu aru utu ji putuli kurise, pobitro hobo. Aru itu ekta niyom para moila janwar hobo, ji tai khan utu Malik osor te kati kene nade. Titia tai utu janwar ke pujari age anibo. Aru pujari itu laga dam milabo, itu bhal hoile bi, bia hoile bi. Jinika apuni itu laga dam milabo, jun ekta pujari ase, itu inika hobo. Hoile bi tai itu ke wapas kinise koile, titia tai apuni laga hisab logote itu nimite panch bhag milabo. Aru jitia ekta manu utu Malik osor te pobitro kuribole nije ghor pobitro kuribo, titia pujari itu laga dam milabo. Itu bhal hoile bi, bia hoile bi. Jinika pujari etu laga dam milabo, etu enika hobo. Aru tai jun nijor ghor pobitro kurise, etu ke wapas kinibo koile, titia tai etu laga milai dia dam logote panch bhag milabo, aru etu tai laga hobo. Aru ekta manu nijor kheti laga kunba bhag utu malik osor te pobitro kuribo koile, titia apuni laga hisab etu laga bijon hisab te hobo. 1 homer barley bijon laga dam 50 shekel chandi hobo. Aru tai Jubilee laga sal pura nijor kheti pobitro kuribo koile, apuni laga hisab pura etu hobo. Hoilebi tai nijor kheti Jubilee piche pobitro kuribo koile, titia pujari bachi kena thakia sal khan hisab te tai ke dam koi dibo. Matlab, Jubilee laga sal tok, aru etu apuni laga niyom para hisab kuribo. Aru tai jun utu kheti ke pobitro kurise, jinika pura hoilebi etu ke wapas kinile, titia tai apuni laga hisab kuria poisa logote etu nimite panch bhag milabo, aru etu tai laga hoi jabo. Aru tai utu kheti ke wapas kinia nai koile, nahoile tai utu kheti dusra manu ke bikiri kurise koile, etu ke ketia bi wapas na kinibo. Hoilebi utu kheti jitia etu Jubilee te ulai kena jabo, utu malik osor te pobitro hobo, jinika Ishwar ke dia ekta kheti, etu pujari laga saman hoi jabo. Hoilebi ekta manu ekta kheti je tai kinise, utu malik osor te pobitro kurise koile, je kheti tai nijor laga nohoi, titia pujari tai ke etu laga dam janai dibo. Matlab, Jubilee laga sal tok, aru tai utu din te apuni koi dia dam te dibo. Utu malik osor te ekta pobitro saman nisina. Jubilee laga sal te utu kheti jun pura kinise, tai ke wapas kuribo. Matlab, tai ke jun laga utu kheti asol te asile. Aru apuni laga sob hisab khan pobitro jaga laga shekel hisab te hobo. Utu shekel 20 gera laga hobo. Khali janwar khan laga poila jonom, je utu malik laga poila jonom hobo, kun manu bi tu ki pobitro nakuribo. Etu guru hoilebi nahoile bhera, etu utu malik laga ase. Aru etu ekta niyom para moila janwar laga hoile, titia tai etu ke apuni laga dam hisab te wapas kinibo, aru etu logote ekta panch bhag milabo. Nahoile etu ke wapas kinia nai koile, titia etu ke apuni laga dam hisab te bikri kuribo. Enika hoilebi naparibo, Ishwar nam te dia saman ke je ekta manu tai laga sob je ase, utu malik nam te dise, manu aru janwar duita bi, aru tai laga nijor kheti bikiri kuribole nahoile wapas kinibole. Sob Ishwar nam te dia saman utu malik osor te bishi pobitro ase. Ishwar nam te dia ke naparibo. Ji manu khan Ishwar nam te dise, wapas kinibole hoilebi, ji hoilebi murai dibo. Aru utu jaga sob tite kheti laga bijon hoilebi, nahoile ghas laga guti hoilebi, utu malik laga ase. Etu utu malik osor te pobitro ase. Aru ekta manu jinika pura hoilebi nijor tete khan wapas kinibo koile, tai etu logote panch bhag milabo. Aru bhera chagoli laga tete hoile, nahoile palia janwar khan laga, je khuri niche pura par kuribo, 10ta laga ekta utu malik osor te pobitro hobo. Etu bhal ase na bia, tai na bisaribo, etu bodoli bi nakuribo. Aru jinika pura hoilebi bodoli kurise koile, titia duita pitu aru ji etu logote bodoli kurise, pobitro hobo. Etu ke wapas nakinibo. Etu khan utu kotha khan ase, ji utu malik Sinai pahar te Israel laga bacha khan nimite Moses ke koi dise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru pavitra atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.